Daj, Jim, za sreću meni šapu tu. Takove šape niko više nema. Dedlajaćemo skupa na tišinu, kad noć se spusti mjesečna i nijema. Daj, Jim, za sreću meni šapu tu. Oprosti, dragi, nemoj da se ližeš, bar ono što je najprostije shvati, da ti ne znaš što to znači život i kako se na svijetu kad što pati. Gospodar tvoj i slavan je i drag, i kuća mu je često puta puna, i svaki gost podragao bi rado tu tvoju dlaku mekšu od baršuna. Na pseću ti si baš đavolski lijep. Povjerljivo u susret svakom hrliš i nikoga ne pitajući ništa ko pjani drug i ljubiš ga i grliš. Moj mili Jim, znam, kod tebe je bilo gostiju koja je kakvih sva sila, ali ona što je tužnija od sviju, nije li ona ovdje kada bila? Ona će doći. Ja ti jamčim za to. I kada upreš u nju pogled svoj, za sve, za što sam kriv i zašto nisam, umjesto mene lizni ruku njoj.